Nir malä kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ rik tin kɔn tuɔk rɛy wec kä Uror County. Ca lat ɛn ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk kɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ 215 ti ca pɛc. Ɛn walɛ cäŋ 27 kä pay 4 ruɔ̱n 2024. Ban lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ a gɔaa. Ca jɛ lat bä nyɔk ɛn rɛy lɛr kɛnɛ nɛmɛ ni mi banɛ lat ɛn ɣöö ci ram dan la lɛr iɛ lat kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ wi̱c naan ti Murlen thi̱n kuɛlɛ la ram dan la lɛr iɛ lat. Jɛ ni ci Nuɛr in rialikä kɛ ɣöö bikɛ nɛy mak, cikɛ deny kɛn rialikä. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, ŋu mi lɛr rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni kä Uror kuath mi nak nɛy diɔ̱k thi̱n, kä ca ɣɔ̱k ti cop kɛ 215 ca kɛ pɛc thi̱n, kɛn cuɛr in kɔn tin ci naan näk. Go̱r ni wä ji̱n, bi lɛr mi bi nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ bɛ kulɛ cu gua̱th in diaal kɔn in tin Nuɛr tek thi̱n. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ dit kä Nuɛr Online, go̱r ni wä ji̱n bi ji̱ nyuak naath in kɔ̱kiɛn kä nhɔk ben wä ji̱n der subscribe kɛ bi lɛr ti bi kɛn cua mal a cu kä ji̱ gua̱th dan cikɛ cu. Ban lɛr ban jɛ cu liŋ a gɔaa kɛ luɔtdɛ kɛ duɔ̱p dan tuɔɔk kä ji̱. Gua̱th ɛmɛ, ce̱tkɛ mɛn cia liŋ ni wän, kä thɛnydɛ, ca lat ni ɣöö ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk. Kä ca ɣɔ̱k ti cop kɛ 215, ɣɔ̱k ti cop 215 ca kɛ pɛc kɛ buɔ̱m. Gua̱th mi ca kɛ pa̱t thi̱n rɛy wec mi cɔal i̱ Pamai, kä Jonglei State, ca ruac mi ca jɛ lat. Kä Uror County kɛ cäŋ kä 3 kä juɔk, wa ci riɛk mi cɔɔdɛ la̱a̱t ɛn wi̱ni nɔ. Ci ram min la kuäär kiɛ commissioner rɛy wec kä Uror, wun mi cɔal kɛ Macɔt Gatluak Kenjak, cɛ jɛ lat ni ɣöö ɛ thuɔ̱k ca wi̱i̱ kɔl payam kä Pamai ca jɛ mak kä ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk. Kɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ 215 ti ca naŋ kɛ buɔ̱m. Cɛ lat ni ɣöö kɔn Lɔw Nuäär ci nɛy näk ca näk nɛɛk kɔmɔ kɛn ɣɔ̱k kɔ tin kɔn tin ca naŋ. Ci nɛy lo̱k ɛlɔ̱ŋ, kä ci lɔcdɛ cɛ jath ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p ran jɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Kɛn cuɛɛr tin mac kɛ ɣɔ̱k tɔ̱tɔ̱ rɛy wec kä Uror County kɛ ŋuɛ̈ni Murle ti jiɛn kä Greater Pibor Administrative Area kiɛ wec Murleni kiɛ wec Jɛpɛ. Kɛn nɛy tin kɔn tin tuɔɔk riɛk ɛmɔ kɛ kɛn nɛy tin kɔn tin na̱k kɛ naath, nɛy tin kɔn naŋ kɛ ɣɔ̱k, kä naŋ kɛ, kä na̱k kɛ naath ben. Kä lät kɛn riɛk ɛmɛ gua̱a̱th mi ti naath malkä, kiɛ pay mal pay ɛ tha̱a̱ny kam Nuääri kɛ Murle kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ tin thieek kiɛ nɛy tin kɔn tekɛ ɣɔ̱k, tin tekɛ keyni. Kɛ ɣöö rɛy päth in da̱ŋ rɛw kä ro̱diɛn cua mal ti cop kɛ rɛw cua kɛ tha̱a̱ny kä ŋot la kɛn ka töl. Näk Murleni naath, naŋ kɛn gaat, kä naŋ kɛn ɣɔ̱k ben kɛ buɔ̱m. Ca ruac mɔ ca jɛ lat ram dan la commissioner rɛy wec kä Uror. Ram la lɛri Greater Pibor Administrative Area lat, la kuäär dan la lɛri lat rɛy wec in wi̱ni, wec Murleni kä Pibor, wun mi cɔal kɛ Abraham Kelaŋ, ɛ jɛn ram dan la lɛri la ka lat. Cɛ lat inɛnɛ, ɛ jɛn i̱ ka̱n Uror ka̱n mak, Uror ka̱n mak, ɛ nɛɛkä ni Murleni. Ɛ jɛn i̱ cakɛ ni nɛɛkä ikä. Ɛ jɛn i̱ nɔmɔ go̱o̱r Nuɛr ni ɣöö bikɛ nɛy ka̱p ko̱r lɔrɔ baaŋ. Ɛ jɛn i̱ ci Nuɛr rɔ rial kɛ tɛmɛ ni ɣöö bikɛ nɛy ti cop kɛ ki̱n da̱ŋ rɛw, bi kɛn kɛ jak wecda kä Pibor kɛ ɣöö bikɛ Pibor yat mac. Cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn kä lɛr dan cɛ lat kiɛ cɛ ka̱m media ni kiɛn. Cɛ lat ni ɣöö thil nɛɛkiɛn ti ci Nuɛr ci kɛn kɛ näk, kä thil lɔk ti ca naŋ, cɛ ruac mɔ cɛ jɛ kuɛn inɔnɔ. Ci ram dan la lɛr yɛ lat, Abraham Kelaŋ, cɛ jɛ lat ni ɣöö thil lɔk Nuɛr ya naŋ, jɛn mɔ lat kɛ ni ɣöö jɛn ciɛ thuɔ̱k. Kä kɛ thuɔ̱k dee mi ruac kɔnɛ ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk rɛy wec kä Uror. Kɛ ɣɔ̱k ti cop kɛ 215 ti ca naŋ kɛ nɛy kɔn ti la Murleni. Kɛn Murleni nɛ mɛ la diɛn ŋäc kɔn kɔr gua̱th pay wä. Cikɛ naath ci kɛn kɛ näk, lakin ŋa näk mɛn gaat, näk kɛn mani naath, guani naath, thil ram päl kɛnɛ. Kä mɛ kɛn naath dee dumni, pɛth kɛn thɔrbiɛl kɔn jɛ rɛy wec kä Juba, wä kɛ rɛy wec kä Akobo. Alo ca riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn tiek Murleni kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn lɛn ŋuaru diɛn kɛ jɛ. Ɛn nɛmɛ mi cɔɔr la rɛy wecin wi̱ni, ca nɛy diɔ̱k ca kɛ näk, kä ca ɣɔk ti cop kɛ 215 ca kɛ naŋ kɛn Murleni. Min wa kun a la ruacɛ kɛ kua̱rkiɛn kɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k ɛn nɛmɔ cikɛ lat ɛn ɣöö ɛ duɔ̱ɔ̱p mi go̱r nɛy ti kɔn te rɛy kä Akobo kiɛ Nuɛri. Go̱r kɛn ɣöö bikɛ nɛy makä jɛ an tɛm cikɛ dee ti cop kɛ, kiɛ ŋuɛ̈ni ti cop kɛ ki̱n rɛw, ci kɛn kɛ rialikä, ti bi kɛn wecda bi kɛn mak, ci ruac mɔ cɛ jɛ lat, Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ guic kɛ jɛn ɣöö ci duɔ̱ɔ̱p tuɔɔk kɛ jɛ. Nɛy ti ki̱n da̱ŋ rɛw ti ca rialikä ti la Nuääri ti wä ji̱ Greater Pibor Administrative Area wä kɛn mak, kä ruac ɛmɔ ci thuɔ̱k, thilɛ dee ti ca rialikä, duundɛ ɣöö lat kɛn ni jɛn ɣöö nɛmɛ i̱ ɛ kac lɔrä baaŋ kɛn ni kɔn ti la Greater Pibor Administrative Area kɛ ɣöö kɛn näk kɛ nath ni ciaŋ kä ci kɛn ɛ kɛn ci kɛn ɛ kɛp cuɔ̱ŋ. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ mɛn cɔ lat ni ɣöö ca ni diɔ̱k ca näk kɛ ɣɔk ti cuk wä kur da̱ŋ bäkɛl wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ dhieec ti ca naŋ kɛn Murleni. A jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn kul a cuk gua̱a̱th in tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n bia tekɛ mal. Bye bye.